Anŭn mơ̆ng anai kâo kơkuh lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Ƀơi brơi ih ƀuh lăng rup hăng tơlơi hơdip ƀing Yuan ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta, đuaĭ brơi tlâo, đuaĭ brơi Campuchia, lu anih kơ ană ƀuôn sang ƀu mĭt tơlơi hơdip ôh, mă mơ̆ng thun 2001. Yua anŭn ră anai mơi brơi kơ ih lăng glaĭ rup, mơi brơi kơ ih kiăng ih thâo krăn. Hiư̆m pă kơ ană ƀuôn sang ta hơdip mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ta ƀu hmâo tơlơi phŭn akha. Tơdah ta ƀu thâo jing ôh, tơdah ta ƀu ngă ôh kơ lŏn čar ta hlơi či ngă brơi kơ ta. Yua anŭn mơi brơi met wa ayŏng adơi khăp ing, jing hrơi anai hrơi jan mơi hmâo đĭ rup ôh, mơi brơi ih ƀuh klă klă thâo pơñen. Laih dơ̆ng hrơi anai lĕ mơi hmâo mă tơlơi pơhing kơ anih tring plei Hra. Laih dơ̆ng kơnuk kơna Yuan kiaŏ mă rơdêh kơ ană ƀuôn sang plei pla kơ ta pô. Yua anŭn hơnai ta ƀuh mơ̆, ƀing hơđeh kơ nao pơ hma. Laih dơ̆ng kơpăt klĕ pơ sang ñu mă rơdêh kơ, laih dơ̆ng lu mơnuih ñu ngă sat, laih dơ̆ng mơnuih pơkŏn ană plei pla ta, laih dơ̆ng nao puč hĭ prŏng hăng kơ kiaŏ pơtâo kơ pla pơdơi tlâo. Yua anŭn ñu lĕ ƀing čăm lơ̆m kiă kriê rưng. Yua anŭn ih brơi ih ƀuh klă lăng pơñen. Ƀơi rưng kiaŏ ñu, ñu wai. Anŭn yơh plơi lŏn ala anai lĕ ƀu djơ̆ ană ƀuôn sang prŏ anai mơ̆ng đưm đă hlâo anai lŏn ala kơ pla kiaŏ kơ ƀơ̆ng boh sui laih. Anŭn yơh ră anai ñu phak kơ, ñu mă kơ, kơ anih tring plei Hra anai lĕ. Hơnai lĕ kơsăm tơ mă ñu mă lŏn thu hồi, lŏn kơ ană ƀuôn sang ñu mă lĕ brơi sĭ kơ Trung Quốc. Yua anŭn met wa, ană tring ƀuôn sang, mơi ƀuh kơ tơlơi anai mơi lu tơlơi rơngot ruă pran jua. Laih dơ̆ng abih bang ƀu thâo nao ngă sa mơta rơngot ôh. Mơi kiăng tơ ih met ayŏng adơi plei pla khăp ing. Ƀing ih ha pran ha jua. Pơkơdơ̆ng, laih dơ̆ng mă bruă, pơdah đĭ, tŭm tơlơi soh sat ñu ngă tơ ih. Laih dơ̆ng anai rup anai, ƀing hơđeh kơ glĕ ƀơ̆ng hma. Ñu nao mă rơdêh kơ pơ sang. Ih ƀuh. Ñu nao mă rơdêh kơ pơ sang kơ. Kơ nao, klĕ, ngă ñăm pui đuč. Ñu mă kơ, ñu klĕ pui čăm ƀing phak kơ ñu ngă anŭn. Yua anŭn met wa brơi ih ƀuh lăng tơlơi anai ƀing kơnuk kơna ñu thâo nao mă. Pă sang tăm ñu ƀu hmâo kơ ñu thâo ôh. Ñu dah kơ đĭ rơdêh. Hăng ƀu hmâo dŏ dŏ đuč. Yua anŭn hiư̆m pă lĕ ƀing ih lăng tơlơi video anai brơi ih hmâo tơlơi pơmĭn. Yua hil nač. Kiăng bruă ñu ngă. Laih dơ̆ng lăm mă đưm đă đah hlâo ta ơi yă met wa khŏm tui ta đưm ƀu hmâo. Tơm kơnăm mơsa ta hơdip ăt tơm ak mơ̆. Ơi yă ta đưm dih rơnŭk Prăng ñu trŭn lĕ ta thâo djru gum gôp. Laih thâo wai lăng, thâo čem, thâo kiă kriê wai kơ ta. Samơ̆ truh ƀing ñu ră anai hiư̆m pă ih ƀuh lĕ. Mă mơ̆ng thun 2001, tui ta ƀuh ră anai lĕ ñu čăm ƀing, ngă sat kơ plei pla ta. Hai lu bruă, lu črăn, lu lăn ayŏng adơi ah. Anŭn anai met wa ah. Kơ tơlơi anai, ƀuh. Tơlơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp, ƀing ih ha pran ha jua, pơkơdơ̆ng hăng ƀing soh sat. Laih dơ̆ng lŏn čar ta či hmâo rơngai, plei pla ta čang hmâo tơlơi mơak. Ta ƀu kiăng ôh hơdip hăng ƀing Yuan. Ta kăn tŭ ơ laih hăng ƀing roh. Yua anŭn ñu lĕ rup ƀing anai rup pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu ñu lĕ. Ƀing ƀâo, ƀing ñu pơdah anai. Ƀing anai yơh pơkơdơ̆ng blah tơ ñu pơdăng mă lŏn čar tơ ñu ñu lĕ. Sĭ lŏn ala hmư̆ ƀing kơ sŏ ñu lĕ ƀing anai rup anai ñu lĕ. Samơ̆ ƀing anai kơ yua đuaĭ Campuchia ñu tŭ juă. Laih dơ̆ng đuaĭ pơ Thái Lan yua ñu kiaŏ pơdjai. Anŭn rup kơ mơi brơi ih ƀuh anai. Laih dơ̆ng lŏn kơ ană plei pla ta ră anai lĕ pă hma. Ƀing kiểm lâm, tui sem, tui ĕp, lĕ kơ ană ƀuôn sang ta pha dlai. Pơ kơ hơdip kơnơ̆ng pla pơk kyâo pơtâo, ƀu djơ̆ drôm kyâo pơsĕ tơ ñu anŭn ôh. Yua anŭn met wa. Anŭn mơi ƀuh tơlơi anai mơi brơi ih lăng rup, hơnơ̆ng kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dêga đưm đă đah hlâo dih lĕ. Hơdip hơ̆k mơak pơmă, laih lŏn rơngai tơlơi mơak, sang pơk sat tui hloi ta kiăng yua, ta ngă kơ bruă ta pô. Ta ƀu hmâo kiaŏ tui hơdip mơsĕ rơnŭk arăng đưm đă đah hlâo ôh. Yua anŭn ană ƀuôn sang ta tơdah ta ƀu kơdơ̆ng ôh hrơi anai. Mơ̆ng anai pơ anăp hlơi či kơdơ̆ng pơ ta lĕ. Tơdah ta ƀu ngă ôh. Hlơi či ngă pơ kơ ta ayŏng adơi ah. Yua anŭn abih bang mơi kiăng ih ha pran ha jua tui tơ mơ̆ hlâo dih lăm 2019 anŭn ñu hmâo ñu čăm ƀing kơ anih kơ ring Dak Lak. Hmâo yua hăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng lu anih ñu ngă sat ƀing ană ƀuôn sang ta. Ră anai tŏ mơnŭn pơ anai hiư̆m pă lĕ, ană ƀuôn sang đuaĭ čơlah čơlah, lu đuaĭ Campuchia, đuaĭ Thái Lan, đa đuaĭ Arab, đa đuaĭ pă anih čar Đài Loan, tơlơi yua tơlơi pih ƀơ̆ng, ƀu hmâo tơlơi hơdip sang ta lơkơt ôh. Laih rĭm hrơi ñu đĭ ñu krăp sang, ñu tui duah, tui tơña. Laih dơ̆ng hăng tơlơi đaŏ pơgô̆, ƀu brơi kơ ană ƀuôn sang ta rơngai tơlơi đaŏ ôh. Ñu pơgô̆ kiăng mŭt tơlơi đaŏ ñu. Kiăng kah hăng arăng yap ñu ƀing tơpul đaŏ hiam ñu lĕ. Tơdah ƀing ih ƀu mŭt ôh tơpul đaŏ ñu anŭn ñu yap ih jing sa čô pơkơdơ̆ng hăng tơlơi soh tơ ñu. Anŭn yơh ñu mă ƀing gơ̆ anai ayŏng adơi ah met wa, ñu mă anai lĕ ñu phak kra gơ̆. Laih tơdah ƀing anai ƀu tui ôh, laih dơ̆ng ñu či mă krư̆ 15 thŭn pơ anăp. Dah ƀu tui mŭt tơlơi đaŏ tơ ñu. Yua anŭn mơ̆ dah brơi rup anai rup anai sui laih, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Hơnai lu mơnuih, ñu tơ kơluai mă dơ̆ng. Mơ̆ng hlâo dih truh ră anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ tơlơi jing. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang mơi kiăng tơ ih ƀuh. Tơlơi ñu ngă ană ƀôn sang ta ngă hma. Ta kiăng phi ƀơ̆ng hma ñu mă ƀơ̆ng hma mơ̆n. Yua anŭn ñu lĕ ană ƀôn sang ta. Alah, mă bruă yơh, đuaĭ pơ čar Kur, đuaĭ čar Mi, đuaĭ pơ Thái Lan, đuaĭ Campuchia. Pơ anai lĕ ană ƀôn sang ta dŏ pơ sang laih. Kơnơ̆ng ngă hma laih, ñu nao mă hma dơ̆ng mơ̆n. Ñu nao krư̆ hĭ, lĕ đuaĭ Campuchia, ñu kiaŏ mă Campuchia mơ̆n. Yua anŭn yơh, ƀu djơ̆ ñu mă kiăng pơhơdip kơ ta. Ñu mă anai lĕ ñu kiăng pơdjai ta, kiăng pơrai ta, kiăng ngă lum ta, lum nač met wa. Ayŏng adơi ah. Yua anŭn mơi tơlơi anai mơi ƀuh. Dah brơi rup, brơi ih thâo ƀuh. Brơi ih thâo pran, hmâo pran jua, thâo khăp pap, ană čư̆ čan ih. Ƀu djơ̆ riêng rup anai ôh, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ană plơi ih pô, ană biă ih pô. Kơnung djuai ih pô, amĭ ama ih pô, či đuaĭ mơsĕ hăng rup anai mơ̆n. Tơdah ƀing ih ƀu pơkơdơ̆ng ôh phung roh. Tơdah ƀing ih ƀu kiăng lĕ ôh ƀing Yuan. Tơdah ih ƀu kiăng rơmanh ôh ƀing phung klin. Yua anŭn yơh, ƀing anŭn yơh ñu pơrai tơ ih, mơ̆ng anŭn ih hmâo hơdip hăng tơlơi ƀơ̆ng huă hăng tơ ñu tơdah. Yua anŭn yơh met wa ah, abih bang bruă kơ anai mơi pơdah anai lĕ abih bang kiăng kơ ih thâo. Hiư̆m pă ta ngă. Ƀing ih tui duah, tui tơña, pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu. Mơi pơkơdơ̆ng ƀu kiăng ƀing ih pơkơdơ̆ng hăng tơlơi phao kơtuang, thŏng rơbŏk, pơgah kơ ôh. Mơi kiăng tơ ih pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu lĕ pơhiăp mă rup ñu, laih dơ̆ng mă anăn ñu, laih dơ̆ng phŏng đĭ pơ ƀing mơi tŭ djă bruă, laih dơ̆ng mơi pơdah đĭ, tar ƀar anih brơi ƀuh tơlơi hơdip Yuan mơ̆ng anŭn ñu či rai kơ ñu pô. Laih dơ̆ng brơi mơi brơi ih lăng rup ih ƀuh laih. Rup ñu mă phak kra gơ̆, yua gơ̆ lĕ hmư̆ ƀing mơnuih pôl sat ñu lĕ, nghe kê sâo ñu lĕ, mơ̆ng nước Mỹ dih, mơ̆ng Thái Lan. Anŭn ñu mă gơ̆ laih dơ̆ng pơkơdơ̆ng ƀơi anăp ană ƀôn sang ñu iâu Yuan đe. Ƀing anai yơh ñu lĕ ngă Fulro, ƀing anai đaŏ kơ Mi, ƀing anai đaŏ kơ Prăng. Sang jơnum đaŏ hmâo laih ñu lĕ. Yua anŭn met wa, hơdôm ƀing ñu mă anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ñu či mă kơ lĕ abih. Ƀing anai, hlơi ƀing hmâo anăn hơdôm ñu laih, ƀing dŏ sang krư̆, ñu kơ lĕ sang krư̆ laih. Tăp năng kơ dŏ pơ sang tơlơi abih ƀơ̆ng ră anai, ăt či mă kơ lĕ mơ̆n. Laih lŏn ala kơ abih, đa kơ mă bruă Đồng Nai, tui anai iâu Đồng Nai, đa kơ mă bruă Bình Dương, tui anai iâu Bình Dương mơ̆n anai. Đa kơ mă bruă pă pă taih anai iâu brơi kơ lĕ abih sang. Yua anŭn met wa, mơi ƀuh tơlơi anai, mơi ƀu thâo dŏ jing tơdah. Abih bang tơlơi hơdip. Kơnơ̆ng tơ ih, tlaih mơ̆ tơ ih. Ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi tlaih tơ ih, ơ ayŏng adơi, ơ met wa ah. Ih dưi tlaih ih pô, ƀu hmâo pô hlơi dưi tlaih ôh. Mơi dŏ mơ̆ng anih ataih. Mơi dưi ngă, mơi mă đĭ rup, mă đĭ anăn. Laih dơ̆ng mơi pơdah ƀu kơnưl pô phat kơđi, mơkra tơ ñu, mơ̆ng anai pơ anăp met wa. Yua anŭn,